Mbuya mono omwanche omorigereria ase ogotengera egetaseni kia Ndizi TV. Na bono iga tiga nkwarigani bene ase omoroberi bwe chigosori tisange amanga aria akorekanire ase orogongo rwa Gusii korwa Kisii County, Nyamira County, aria onsi pi akorekanire ase koboikeranu korwa ase ebitii ao ao ayio torabe togosanga keboikeranu igo tobe komo komo gochakera bono iga goika chinsa ikomi na ibere ne enusu abwo toratware abageni aiga ase estudio baratotebie amange goetera obomanyi bwabo ase amang'ana ye chigosori. Nimaete rero iga abanchi be chigosori rero koyana nkoiyo. Ase ki? Egosori neroro gati y'etimu ya Chelsea amo n'etimu ya Manchester United ase egetii gia Stamford Bridge. Egosori enkong'u sana. Eyio negosori eria etimu egoteba ntotabua ligi, gocha tobue egosori eyio, omorembe onyare koba oro. Iga ndakonye korwa nomotitori bw'etimu ya Chelsea, omotitori bw'etimu ya Man United, na nimaete mbare ororo, batari ba Chelsea gose gose Man United baganeti timu gete. Ebe gegosiria gosori nabo torikere sms goetera enamba ere igoro abwo ase escreen gose ase emetandao yaito ensemo ya Facebook Ndizi TV News Digital, ensemo ya YouTube Ndizi TV News na ate ensemo eria ya Facebook ase epage nabo okonkera buna Ndemo JR Live ase epage eyio omoroberi ore live abwo ase onyare kondikera ecomment yao eyio ndasome gotebia ndaki gati ya Chelsea na Man U ning'o oganetie abue gose naki egosoria eyio erabe torikere sms chiao ntobe togosoma korende kando na egosoria Chelsea na Man United ebinge mbiakorekana ewiki eye gati yabo omogosori Karim Benzema konyara koegwa ekeegwa keria kia Ballon d'Or omwanche omoriori Ballon d'Or nakio ekeegwa ekenene mono sana individual record omogosori aranyare kobua kare bweka nimaete buna etimu nabo mokobua Champions League buna etimu mobue EPL korende Ballon d'Or nomogosori omobweka okobua, na nigo yachete ase omogosori Karim Benzema. Korwa iga ase ense ya Kenya amange nakorekanete ababwatani korwa ase chitimu chia National Super League mbabwate omosangekano ekiombe gia Football Kenya Federation ntwarire omowaziri obekire ase amang'ana echigosoria Babu Namwamba nabagokorerwa vetting ore ebinto ebinge bikorekanete torabe togosanga keboikeranu korende buna botambe omaete Ndemo Stephen tindi koba inche bweka ase rero iga Tobwate ribaga ria bene riokoba nomo MCA, Member of County Assembly, omochore korwa ase eward ya Rigoma Ward egotoka ase ecounty ya Nyamira omekaine buna Honourable Gisesa Nyambega noe araiga ase estudio tinkwana amaange karibu aiye nero Ndizi TV. Asante sana nagokire ase ogoika iga this is my first time gocha ase Ndizi TV naende nagokigwa mono. So the kind of investment mwakorire, omanyete ase economics kere region egokina goika ensemo ya communication erakina. Naki okorora bono nonye na abachina ekero bakorosia ebinto biabo nchiba chitrain nchiba ninki bagotwoneria, bagotwoneria bikire egechina. Abajapanese nonye ne chigari gotwagora korwa Japan, okonyora echire ekere na egejapanese. Bono ekero twanyorire omogusii aikire agokora investment. Ekarua ya Ndizi TV, oroche ne estudio ere buya egokini buya, igo nkorokia ng'a omogusii ngonya koba are exposed naende ngonya kwerwanera are gochia motwe. Naende eke nakio egento naende giakonyire abaikoyo mono. So riria korigereria abaikoyo kwarora chistation chiabo chitivi station ne chiredio station, actually igo nateba igo chire top ten ase Kenya, gokobekera chiabe NTV, Citizen na those vernacular stations. Igo ngoteba eye negento mwa giakorwa ekiya estation eye mbuya ere, naende aya naro amagenda totaete ase Gusii yaito. Mbuya mono ase ogotoganeria ABC oyio amekaine buna Honourable Nyambega Gisesa ochorire goetera ekiama kia United Progressive Alliance ase ecounty eria ya Nyamira na bakoiga narora nkwaba the majority whip Eh, mbabe- ase assembly. Eh, bono mbabeke majority whip, egasi ya majority whip naye ngeri ya omosike Junet Mohamed. Aria ase National Assembly, egasi yabo na oko whip members, ogotebi members, kobeka chicommittee, na okobatebia ng'a tiga tosuke iga, erinde tobwaterani tokonye eside tore nabo erabe eserekari, goachieve ebinto etagete gokora. Nimaete eyio ne advantage engiya korwa ase abanto ba Rigoma igo, korwa Rigoma ward nabo okoboria okoboria kwao kwabene naende ase omo MCA oino ore aiga Honourable Gisesa na koba ase majority whip nabe akobasugumera ebinto ebinge Riria asome gocha rigoma na gochia ase chiwodi chinde ase ecounty assembly ya Nyamira. Korende bono kobatebire abo gosuma ebinto ebinge chikomiti chinyinge, ntobwate chikomiti ekomiti ye chigosori. Ande ake eke nakio mono ekerenge ekenene giatoreta iga rero ande ake korwa ase emeri ye chigosori ririanda riao. gochia ase chigosori ndiririe? Obasa korigereria korwa ase devolution yachete in yairanete ke ase Kenya in 2010, naende togansa chicounty in 2013 ekero chikura chiagetwe mpaka bono iga, ase rigoma ward there has been almost zero investment ase amang'ana ye chigosori. Egetii tobwate ekemo gekorokwa ng'a rigoma stadium lakini tikeri stadium, na egetii Abanto barigereire chibesa, bakarigereria chi'ogofence na ebinto binde, lakini negetii kere bosa igo. Iga ase rigoma engima, other than ebitii bie chisukuru, ase egosori abamura bagochia barakera egosori neba volleyball, neba football, neba athletics okominyoka, egetii kia embaro, egetii kia bocharia, egetii kia riabore, ebi nebitii noo biticha. Ebi nebitii bie chisukuru. So twatwarire almost zero investment ase amang'ana yegosoria ase rigoma. Obase korende nonya ne chitimu nabo ngokwanera athletics for the last emiaka ikomi, ng'a eward ya rigoma twanya gotwara any competition ya athletics ya amaminyoko other than Yanya eria koba chisukuru. hosted aria ime ya rigoma ward. Ime either organized gose not organized tianya koba hosted. Namba ibere. Obase korigereria amang'ana omopira o volleyball, timanyeti naki okorokwa ase ase ekegusii. Nabo tokonyora ka volleyball. Other than effort twabeka club nkere iga aria kere town ya Mochenwa, abanto bakorokwa ng'a babo Kijauri, naende kare kare ntwagatwarire volleyball aria ase Keroka Police konyora bataragacha, other than that there has also been no investment. Actually rigoma ward. Ere oborigete erefani ekero gochia ebinto bia bia sports eh, nonya ne chisukuru we have no single basketball court, sukuru teyebwate, we have no single lawn tennis court, table tennis teiyo, rugby teiyo, naende moche squash teiyo, omocheso nkorora abanto babwate egari Rugby obonge, teiyo. omocheso nkorora abanto babwate obonge, na ogoaka chikadi ne pool that's what Okay. they call and these are very unfortunate incidents, eye nere ereason obase korigereria bono iga ase ekegori bo kia bono iga kia abasae, nonya na abanto babeire ake, there's a lot of issues ebijana biansire gosareka, because obwati activity egokora ki? Ekoba engage. Nobasa korigereria ase investment nabo in the last 10 years investment eyakorerwe ase ebinto ebi bionsi pi ng'a nakoelezire igo mpaka bono iga. Nobasa korigereria ng'a bono in terms of infrastructure development nakwaneire titobwati any any stadium within the ward but rende ntobwate space and a lot needs to be done. Ase oria aro ntobwate chiteam chikonya goikara kare, ntobwate abamura batagete kominyoka, na ebinto binde ekabira ebio. Mweshimiwa, nimaete nomonto agoro korwa Rigoma ward gose korwa Nyamira okorire tiboni iga na buna atotebirie systems nchiyo pi chie chigosori ime ya Rigoma ward na omogano bwe Rigoma ward na omogano buna chiward chinde chiria chire buna Gesima chire ase esemo eria ya Nyamira nonye orongo rwensi pi rwa Gusii. Mwairwe ribaga riokonyara gosoa ase assembly goetia amachiko na gatato gwakeire ekura okoba ngwamaete ase omochando ore. Aye bono eira ki eria okorwa gochia ase omonto bwe rigoma buna baada y'emiaka etano egento ntore egento ekeng'ao ime ya rigoma gode ase emap ye chigosori. Ntararora nonya neira abananchi bamaete komanya ng'a investment egokonya abanto, you don't have just to invest in health. Tari lazima oinvestie in health ase natebe gose na obonyagitari, tari lazima oinvestie ororo because health is a by product ya abanto gotaba active na ebinto ekabira ebio. Tari lazima oinvestie ase agriculture gose oboremi bwoka, tari lazima oinvestie aseeee chipara gose roads chioka. Investment neyonete ekorwa na ase sports, investment because sports ngokora ere yakonya ebinto ebinge ase ase ebinyoro ng'a nakoelezire, go keep abanto busy, koba keep fit na ebinto binde binde ekabira ebio. Chiproblem tware identifyire bono iga chinyinge, but problem echi chionsi pi tichikoba solved within omwaka oyo omotang'ani, oyo okabere gose oyo ogatato. There needs to be a lot of investment gochia motwe. Naende investment eye tari rigoma ward erayekore, goika abanto bonsi pi ba Nyamira, aba MCA be county assembly ya Nyamira including mpaka omogavana oito, goika baikaranse bonsi pi barore ng'a naki ngai togwansera godevelop ebinto ebi. Tingoteba ng'a nintake estadium ebe erosiwe enene rigoma ward, ng'igi noo Gachuba, ng'igi noo Gesima, ng'igo noo Magombo, ng'igo noo Kemera. Abanto aba bonsi pi they need to come together batebe bono iga ase Nyamira county we actually have no have no stadium, estadium yaye nkorosigwa manga eka nkwerere that was about emetienyi yerire sita saba mpaka bono torakora ki? Tianya tianya koigorwa. Naende omanyete ne project yaanzete in 2013 in 2014 yaanzete in 2014 ekaratwara chida chinge chiringe obokurumi bogaswa ororo na poor standard of works cash flow ekagenda nse so there are there are there are those there are those challenges. Omwana ominto you'll be shocked mbase kogotebia ng'a bono iga the entire county ya Nyamira in Nyamira including nonya ne chisukuru tobwate we have no egetii kere single ase abaminyoki professional barakore ki? Baraminyokere. Kiendege mogocha mwenda bae. Eh, kiendege lakini ente egento tobwenerete komanya neke, ekero abaminyoki bagochi kominyoka Aria ng'umbu, tibari kominyokera egetii kebwate obonyansi, nigo bagokominyokera egetii kebwate etarmac, gose murram if I can murram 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 track if I can use that word. Bono iga ase Gusii engima, ase okotwara that facilities in Gusii stadium, eye esire koera. Ntobwate in Kisii University, naende ntobwate Cardinal Otunga. Esukuru mosocho which needs ko koba reclaimed kerosigu kebe buya that's another option. Nyamira aro tokorete ki? Titobwati. Igo norigererie aba abaminyoki baria barure korwa Nyamira iga ere more from their own personal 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 investment effort, yeah. Omanye gocha Nyamira county engima it's also very unfortunate that we have no we have no stadium era hold maybe a division one game premier league gochia igoro because estadium nere iga aria nkoigwa abanto bakorora ng'a estadium ere ere Sironga keri negetii twende Nyamaiya, Nyamaiya negetii kere egeke toche Manga, Manga nebwate esize esize nenene ere but tikera igoro igo bono we cannot able to say ng'a ntobwate ki ntobwate that that stadium because it has Mheshimiwa. never been opened. Yes. Mheshimiwa nimaete ngonya gotore map ya Nyamira keri getarakorekana keri kebwate gekorekana nimaete kero togoika omoeri bwa ensemo eye twabwate na abageni tobwate rero ase estudio ntonyore richibu ase omochando ore na keri kerakorwe gotorusia ororo goetera amachiko amaya konyara kobekwa na okobwaterana okuya korende togente komanya amange igoro ya keri kerakorwe gokina Nyamira, Kisii ne chigosori chi'orongo rwa Gusii ntwasangete bene Noyo orenge omowaziri gose omoteneneri bwe chigosori ase Ecounty Assembly ya Nyamira nigo bakoku CECM, County Executive Committee Member, ase amang'ana ye chigosori, Youths, Gender Affairs, omanyekaine buna Doctor Grace Nyamongo ase omwaka oeta natebetie ande ake inki keria giakorete eserekari yaito ya Nyamira tiyaikerani eira eria yabwate gochia ase chigosori. Twende ensemo ya kabere ye studio tosange bene oroboti orwo. Nyamira na Kisii County nachi chikorosia orogongo rwa Gusii. Nigo naira ribaga ria bene gokwana na omo County Executive Committee Member, CEC, otenerete chigosori ime ya Nyamira, Doctor Grace Nyamongo gokwanera ebirengo bie chigosori ime ye county eyio. Nonya nomogabana oito Amos Nyaribo, ere ore epatron ya sports chionsi ase Nyamira, iga agoteba ng'a tiga abana baito abasae bakore sports egere banyare kweagacha emechieso iga ere emiya ase emebere yaito twensi. Gati y'emeroberi ye chigosori yanyarire gosirwa neserekari ye county ya Nyamira na amo namaminyoko a Nyamira Great Run, chifainali chia Nyamira County League omwaka oeta na amaminyoko a Cross Country South Nyanza abwo ase bare ababwatani ase egetii gia kiendege Kemera Ward. Ndio kitengo kimeanza na kikiwa kimeanzishwa rasmi na mgeni wetu. Eng'ana yane y'okobasemia aba bakonyara koba bakoba abachore ba rero, igo nkobatebia ng'a bagende bakore omokia. Naende ekero bakogenda, igo bakoirane bakoira erieta rie region yaito ya Nyanza, ya South Nyanza. Tumepata mshindi wa kitengo cha under 18 boys. Eng'ana y'okoborwa kw'ebitii biikeranete bie chigosori ne chikambi chi'amaminyoko ime ya Nyamira, neng'ana yairwe oborito nababwatani na abaigereri be chigosori. Ebitii ebitii ebi inchera bire korosigwa, for example, egetii kia kiamanga nkoera kere bwango iga, egere kebe tayari ase emechieso. Nare ngakomanya ameroberi ki ebekire neserekari ye county ya Nyamira gosira chitimu chi'enkoyo korwa orogongo orwo buna Kiendege Jets egokora buya ime y'eligi ya Division Two. Lakini nabeire ginkoumerana na naba nabanyene nabari officials be chitimu echi, igo bono ntonyare korora ng'a nchera ki toranyare koba tokobakonya, lakini otokobatebia ng'a baraansa bagenderere. Gochia motwe tonyare koba tokobwaterana na kobakonya. Nonya igo, nigo Grace akorera buna okobao kw'endwari ya Covid-19 na amachiko y'ogokeia okoranda kwaye nkwairera Nyamira County gotatwara emeroberio emenge ye chigosori ase omwaka oeta. Challenges nechinyinge sana twaeteire ekiagera buna corona yachete ango sports echi twaansete omotienyi o gatano nabo twa planned ng'a twaanse omotienyi o gatano ango gochia twatwarete sports kera eward ntwarenge gocha kogenda esub county ango twagendete kera eward kera eward alafu ne risango rigakwa marufuku mara aange tochia gotema kobanga twatebiwa no gathering. Ase eng'encho ya Ministry of Health na ase eng'encho ya spread of corona. Bono ekagera tokanyora ng'a chinsa chiatoereire, omwaka nkoera ore, ne chiplan chiaito buna twaplaneti ng'a totware sports ase ecounty engima, ekaba akong'u, na ne chilockdown chikaba chinyinge, bono egacha kobetereria, togacha goansa gotwara sports echio omotienyi o kianda gogochi koera, naende togateba ng'a bono eki torakore nogotwara nogochi comp nogochibeka amo. Egere tochitware eyemo eyemo, yaani rituko erimo erimo kera esub county, naende togatwara rende ase chisub county isano, to chionsi chikaba represented toga. Inee! Meroberi ki ebekire ase ensemo ye chigosori, obochori obonene botaraika? Bono eki getigarete oborai obo tarachi koba esports marathon eyio egochi gochaka korwa Chebirate gete 21 kilometres korwa Chebirate tokorere Ikonge na chitariki inche chitangaswe igo bwango iga ng'a indi chigocha koba sports echi indi chigocha marathon indi egocha koba. Omoelipi Doctor Grace Nyamongo nabwate enkwana yaye ya bene ase abanto bonsi. Emechieso iga ere emiya ase emebere yaito twensi. Tiga abanto bakore ebisaisi. Nonya na omogabana oito Nyaribo iga agoteba ng'a kora ebisaisi egere mopunguse amarwaire ase omobere. Na ebijana biaito kora emechieso egere monyare koba moko mokoroki mokoira rieta ria Kenya isiko. Nonye bono obochori obonene bore inse y'emetienyi etano na ebere korwa bono, emeroberi y'ogosira chigosori negento kerarigererigwe mono nabanchi be chigosori. Erieta riane Ndemo Stephen. Nimanyete oyio nere omoteneneri bw'amang'ana ye chigosori korwa ase ecounty ya Nyamira ase eserekari yaeta neye yasoa naende nairanigwe ase amang'ana ye chigosori igo nimanyete esabari eyio yaye ntorandake gose anyare koba gagoikeria korende gati aria abeire gakwanera mono namang'ana agoteba covid 19 na koba buna ebasoa gati yeserekari mbachageti nero mono mono magega yomogaka Nyagarama konyara gosira bakanyarinyari bakanya bagagosoa ime igo mbachageti na serekari eria goteba ndake nero yakorete Mbatware the initial plan yogoachieve amang'ana ake, nabo togosemeria buna ensemo eye twabeire togosoa egoodwill ne chikoba ororo ya Nyamira ase chigosori. Omwana ominto I think amang'ana a sports na covid eki nento kere universal. Yeah. So togo blame your gotagenderera kwago ensoria ya covid. Gose ekero covid yabete oinyore sports facility nchiabungetwe the whole ense engima, tari Kenya yoka gose tari Nyamira yoka, of course ya affecteti ebinto ebinge. Bono igo ng'a expected bono iga gochia motwe, naende omowaziri Doctor Grace Nyamongo nere omaintenetie ng'a omosisi o youth na sports Nyamira, naende ngomosabera amaya, ase oria na omonto ore focused, vetting kegokorwa vetting yakoretwe, korentwe bare approval, nkomosabera amaya eripoti eche ere positive, erinde twamodiscussed tomoapprove agenderere na egasi. But ebinto mbire bigwenerete bikorwe gochia motwe, efocus egoteba ng'a number one, ekero okorigereria sports ntwakora athletics, togakora mpaka finals the Nyamira Great Run, it was the first thing, it was the first time actually, ecounty Gokora amang'ana a athletics, amang'ana ya emarathon outside chicounty chia abasigisi gose abakalenjin ase baria bamanyire ase okominyoka intwe twabete abatang'ani igo noo Kisii ntwababua egento ekio bono bakonya ko koborrow next bache bakore Benchmark. ko benchmark rende. So ntwakora emarathon naende ekero twakora emarathon aseeee ma Nyamira Great Run which was the first, Egetengo kia abasacha abasigisi nabo abwete, lakini ase abasubati nomo omosike omogusia obwete korwa egetuo korokwa ng'a Lydia. Igo ninsemereti ng'a ntotware more focus gochia ase sports, naende nsemereti namba ibere ng'a korwa omowaziri korwa edepartment yaye, ebudget etoke ororo, yogokora estadium ya Manga. Tiga Manga ere in whatever state, tomanye ng'a yerire, naende ngobe ere in use. Namba ibere. Nintake gose nindengererie ng'a ndore ng'a ecounty government ya Nyamira yerure go support chiteam in terms koba kit, e uniform ng'a rero ekero narenterwe na Golden FC e t-shirt. Global Connections. Global Connections eh. Tari besa nyinge, kila etimu chionsi pi chia Nyamira nabo ecounty ego provide resources gose omosike Nyagarama was able to do this, na omosike okabeire o West Mugirango, omosike Kemosi nere nakora igo, nonya na omosike Nyamoko nakora igo ase ntarora batakorete bogetutu na borabu. So that these teams let them players baegwe uniform, baegwe nonya na ejersey na socks na ebikoroto from ebudget ye county. Namba ya isato ebi namang'ana bono amang'ana a football. Andake gotiara abwo abwo esore agwo tinda go disrupt buna kweroberete nimaete kando ne chiuniform tobete gosanga ne chitimu chinyinge sana goetera ase amang'ana aye chigosori omochando obe omonene pi ngotebire omochando o transportation korwa ase egosori eyemo koenda eyende in fact chiororo chikoboa nyare korwa ecounty league ng'ende regional Ngochi koenda eregion enene nsinye go sustain. Iga ndaki nkeria oroche kerakorwe the best way tora empower chiteam chiria chiogokora buya buna Nyamira United ntobwate Ema Moja, ntobwate Global Connections eywo, ntobwate Moruga FC, chikoenda ase atambe naende chikoenda under the banner ya Nyamira koenda ki buna omochando oyo o transportation mwanyarire konye cushion buna ecounty assembly. Igo ng'a expecteti ng'a omowaziri o omowaziri o youth na gender na sports omosike Doctor Grace Nyamongo nakwanere ng'a bono eservice board ya Nyamira Nebwate evan ere moki abachezaji ecounty enene y'abanyagitari ewelfare yabo mbawe mbaigorere egari ecounty government edepartment ya public management nebwate ebus so what it needed to do ne collaboration we have chisukuru chinyinge nachio chibwate chibus naende omanyete these buses they don't just belong gochia esukuru these are communal property oende esukuru ya biticha oende esukuru ya riabe oende nyansiongo Oende chisukuru ne chinyinge chibwate chi chibwate chibasi so there is a way department ya sports erakwanere these institutions nache ekero abachezaji bakwenda gose ne rituko gose ne emichezo bakwenda atambe barabwo maybe as a club ba fuel Magutoka. barwe barwe egari amafuta that one can greatly assist so oria totebe ng'a bono nkogorera tore gose players gose ne ebasi okogora omonto akobori nki kwagorera aba gwakora ki. Gwatiga Gwatiga abande. abande. But because we have those facilities ng'a bono atebe ebasi eyio yagorwa ya executive, yagorwa ya executive ya go transport staff, they can enter into an agreement or a collaboration and I'm very sure omo governor his excellency Amos Kimom Nyaribo eye ne idea ara welcome naende naanchete sports sana. Nimaete tochia gokwana ase emeye twabwate naye mono mono komurekera Nyamira ndake na eserekari eria ore. Nimaete chitimu chiaoro korwa ase rigoma orito gochia gokora buna etimu gwateba Global Connections naende natari tari nkarora you have around 10 teams chire in between the sub county to the regional chire scattered from Rigoma ward. Andake aye in your personal capacity gose goetera goodwill ase eng'encho ekere rigoma togocha rigoma market go cover rigoma ward twacha narora nkwabeka nonya ama amaraba aria narora nkwabeka kore koreng'anania ake igo, ki keria ndake keria orakore in your personal korora ndake omo MCA oito tatotigeti twetachere. Narora number one ekero naansete ekero narenge high school na university naansete actually twamete Ichuni so I've supported Ichuni FC for a very long time ekero narenge omokake. Jonah Tambo noigwete gwateba kwandikera iga ndake ogokwane igo mwasapotigwe kare ki mogokina. Ekero babo Jackson Jackson bagakire omopira iga aria na abande that was around from from 204, 205, 206, 207 emiaka eyio yonsi. Naende ngacha ngakonya gosupport Keroka FC, babo Dicky na abanto bande and then ngasupport Bochari FC. Narasupportire a lot of clubs in Rigoma ase engaki ye chikura Twabeire engaki ye chikura na engaki etari ye chikura. Nonya bono I've been supporting chiclub chiria chinge chie rigoma but going forward na inche nintake ng'a identify one or two clubs echi nonye ekero ngosoka ngocha gocha gosonga iga iga nateba ng'a etimu eye ning'etogereti. Eki bono ng'a base korigereria korwa rigoma ward ntobwate division two etimu ya yoka korwa rigoma moruge korwa bosamaro nere yaita global. Connections. Lakini naende ntobwate chitimu chinde chinkong'u ntobwate riyabe na abande. I'll say omwana ominto for a fact ng'a engaki ye chikura, engaki ye chikura for for about 3 to 6 months I issued over 300 footballs. Chitimu chia rigoma, chitimu chia nyansiongo, chitimu chia gesima na asande nare kogosupport. Ekero omosani one nare kondangeria naobutenetie emepira nga distribute. Nkabaa chitimu nchire naete mpaka emepira etano, that's the support naruete. Omopira ase gete, nkorang'akera bare esibante totomere kende mbatomera mia tano, mbatomere eribu, mbatomere nonye chiribu ibere. Naende naki ntagete gotebia abategereri ba rero, any support ogofa gochia any football club, neba ne emi, neba mia mbili, neba mia tatu, ngokonya ngokonya chire. Lakini naende ng'a tomanyete resources chia ng'anche Nyambega gisase chire limited, igo ntotake nonye na ecounty government, nonye na ofisi ya omheshimiwa, nere yacha omo MP yacha igoro ake, gokonya Abachesachi aba nario barasuke gochia motwe. Naende ayio bono tore gokwana football, naruete emepira ebere gochia iga aria ase mochenwa, ase abamura ng'a babokijori babwate evolleyball, evolleyball team, naro ntororaki bakoba bakoba tokoba support gochia motwe. Naende ntwaba na omosike okorokwa ng'a Kennedy Ndege, omochief o Keroka township, aga suggest ng'a ntogwenerete torigie rituko like a sports day. For igo mogwonde torakorere esukuru ya Nyasaria, sori egetii nkere ororo tokorenta athletics, abang'ina abanto abake baminyoka, omopira na ebinto ekabira ebio. And I think that's something ntagete gokora bono iga, eki ki ase ogosupport sports, nigo ntware evenue maybe Bocharia, Embaro na na Rigoma egetii. Amanche more rigo nimaete abange barabwo bare komboria amaborio amange whatsapp ase chimessage ase emetandao ande ake eplan ye rigoma ward na nyamira igo nimaete mwanyarire konyora eira eywo ne goodwill eywo nere ororo igo mogenderere gwetoma naende ake tokomanyeria rinki keria keraetwe goetera ase ecounty gose ki goetera baria bachorire konyara gotwara enkoro engiya gochia ase chigosori. Omwanche omorigereri tochi kwenda omotimoko moke gotokoirana Totare komenta omogeni onde omekani buna Amos, nanyare gocha iga ase egeikaro, anyare koba na omweshimiwa Honourable Gisesa na inche aiga, tori bono amang'ana amange y'enkoyo ime ya Gusii, ime ya Kenya kiboikeranu, togende gosanga omoroberi bwe chigosori ensemo ya Facebook, nabo gotonyora buna Ndizi TV News Digital, ensemo ya YouTube, nabo gotonyora buna Ndizi TV News, na ensemo ya SMS, nabo otorikere SMS yago, buna ndoche aiga. Nsome bwango bwango ntaraenda ase omotimo kagoteba ni Abel ni Abel Cliff wa bodaboda kutoka Bobaracho show iko poa sana. Igo mbuya mono Abel Cliff korwa ase ensemo eyio ya Bobaracho na chimessage chiria chinde ndoche aiga ensemo ya WhatsApp ngochi kobande ege ngochiregereri. Igo omotimo komoke igo nkoirana tore toenderere gosanga amange korwa ase chigosori. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Sunlight Academy Day and Boarding nesukuru y'oboroso egotoka Nyamache ekaunti ya Kisii. Nigo ebwate ebirasi bia pre-school goika ekerasi kia gatano na gatato. Nigo bare aasagia abwate obotoereru bw'ogosomera. Aborokia nigo baisaine ribaga ri'okogosoreria na ebinto bi'okogosoreria. Nigo babwate amabaga ase ebirasi ao ao. Ayerera onyorere omwana oo ribaga ase esukuru eyio, erio anyore amegerio na ogosomigwa. Chisemi nigo chire chi'engencho mono, na igo ase omwana oo agochinyora goika abe asare y'engencho. Mbabwate egari y'esukuru eyio egokonya ase obosombi bwa bwango, batarere ensemo ya Nyamache chimita chimia isano na isato chioka korwa ase ebara ya Kisii Kilgoris, gose obaakere esimi ase enamba enoti isano na ibere, enoti isano, isano na isato isano na emo, isano mara kabere, isano na emo mara kabere. Sunlight Academy Day and Boarding Primary School yakinirie ebirengo bie chisemi. Enyagitari ya Tenacious Herbal Center nigo bakorwaria gotumeka amariogo y'emete, amarwaire buna asthma, arthritis gose okobimba kw'amaboko n'amagoro, fibroids, diabetes gose oborwaire bw'esukari, kansa chionsi, libido, obobore oborwaire bwe chinguru chi'abasacha, high blood pressure, gokeyia oborito bw'omobere, amarwaire ye risangwa, chi'allergy, gastritis, fistula, bronchitis, epilepsy, ulcers, insomnia, na ayande amange. Chimashini chiaito igo chigokorigereria chioka, intwe togokoeresa buna orwarete, gwatotebia ng'a ee iga abwo nabo tindi korara, iga abwo nkoigwa onde bobe, iga abwo gento gete na gento gete ngokorekana kere. Ekero twanyorire twakorire, tokonyora omorwaire oyo atakeire gokorerwa massage, ntobwate ebitanda bia massage, ntobwate abanyagitari bagokora massage. Nabo okomoakera esimi omodarekta bw'enyagitari eyio, Doctor Joel Omayio, ase enamba enoti isano na ibere, ibere isano na emo, kianda ibere, inya isano, inya isano, gose omorikere email gochia info at tenaciousherbal dot co dot ke. Boigo nabo okobatarera ase ensemo ya Kisii Jogoo ase barai kogenda Nyamira enyomba ya Oraiti Tenacious Herbal Center obobweni oregene. Kobwatekana noboonia bwaito bw'egeka egetambe ase ensemo y'ebinto bi'ogotumeka esitima nigo yaenekigwe buna nigo okobinyora ime y'eduka eyemo ya Light Tower ase rigori ria nse na ase oboamo. Nigo tobwate chitaya buna coloured lead light, ebirobu bia fluorescent fittings, snake lights, chandelier lights, downlighter, security lights na motion sensor lights. Boigo ntobwate assorted garden lights, conduits, fitting sockets, industrial sockets na insulator switches, ne chisocket chie ching'encho chionsi. Boigo ntobwate chi ceiling fitting, chicable ao ao, meter boxes, switch boxes, chifuse, circuit breaker, conductors, earth rods, consumer boards, power extensions, fridge guards, showers na lamp holders. Boigo ngosupply bare ime ya Nyamira, Migori, Kilgoris, Homa Bay, Kisii ne chinsemo chietanaine. Nabo gototarera ime y'omochie o Kisii ase amagacho a Old Sansora Building ang'e negeteseni ekenene gie chigari. Gose otoakere esimi ase enamba enoti isano na ibere, ibere eyemo, inye mara kabere, enoti isano nemo, enoti isano nemo, gose enoti isano na ibere, inye enoti isano nemo isano na isato, isano na isato enoti eyemo isato. Light Tower, your one stop shop for lighting and electrical fitting. Ecollege ya Tenacious Hub nigo igorete emerango yaye gochia ase baria batagete koegera obogwenia bw'ogotumeka emete y'ekegusii. Aborokigwa baria babwate alama ye D nabo bagosomera emeremo buna Certificate in Herbal Medicine, Certificate in Nutrition and Dietetics, Certificate in Physiotherapy naboigo Certificate in ICT. Ase baria babwate alama ye C minus nigo bagosomera a Diploma in Herbal Medicine, Diploma in Nutrition and Dietetics, Diploma in Physiotherapy and Diploma in ICT. Boigo nkosomia bare chipackages chia computer, web design, video production na short courses. Erio komanya amange kobwatekana nobokoreri bwabo batarire ime y'omochie o Kisii ase amagacho a Twins Towers rirongo ria kabere gose obakere esimi ase enamba enoti ibere enoti ibere enoti ibere isato enoti enoti isano na ibere. Nabo okobarikera riuko ase email yabo ya info at tenaciousherbalcollege dot co dot ke. Facebook nigo okobanyora buna Tenacious Herbal College. Ecollege ya Tenacious Herbal nigo ere certified na ISO. Wima Electricals and Electronics nabaonia b'ebinto bi'okoigokia esitima na electronics chi'ogotumeka nyomba buna chi TV set, chidecoder, chihoofer, chibirika chi'okoberia amache, DVD players, chimashini chi'okogingera, ebirobu bi'esitima bie chiaina ao ao, power extensions, showers, consumer units, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breakers, chibasi chi'okobaseria chianga, chi-insulator switches, chitester chi'estima, chimeter boxes, nebinde ebinge. Nigo bare ime y'omochie o Kisii ase enyomba ya Gusii Plaza, eroom number G2. Nabo okobakera esimi ase enamba enoti isano na ibere, eyemo isano, enoti mara kabere, kianda isano na isato, ibere isano na ibere, gose enoti isano na ibere, eyemo isano na isato, isano na emo enoti isano na ibere inye, isano na emo ibere. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Enyagitari ya World Fit Health Centre eyio egotoka ime y'omochie o Kisii. Nimaete korwa ase ensemo ye chigosori baria baente gotobwatia mbuya mono ase okobwatia omoroberi bwe chigosori buna botambe. Inche ndemo Stephen na rero iga ntobwate omogeni oyio ore omo MC omochore bw'ensemo ya Rigoma Ward oimokeine buna Honourable Gisesa Nyambega. Twachakanere korwa omochakano gotebia amange igoro ya Rigoma Ward ne chigosori chia Nyamira na buna ensemo eria ya County Assembly yerobete ensemo eye ya kabere. Ntomente omogeni onde oyio oimokeine buna Amos korende nabo otebi erieta riao naende ake buna ogosona namang'ana aye ye chigosori. Mbuya mono ase amarieta nkorokwa Amos Orina, inde oyomoenga, nkaire egetuki egari gochitendera ward. Inche am a sports scientist professional, nkorete edegree under sports science and also am a teacher. Previously also am also a politician, naboreti chikura korwa ase eward ya Bochitendere ward, egerende buna ere omo MC oito James Ondari Paradiso akabua rende chikura, we support him ase rende agenderere ase chiproject riria abwate agenderete gokora. Inche major nkorigereria amang'ana a sports ase Kisii County naende ng'aki toranyare ko gokonya abana baito babwate talents ase ecounty yaito ya Gusii. Amos, Yes. nimanyete barabwo barigereria eposter ba- bare komboria ndake sports science, kwamanya inche omore konya koigwa erieta eri sports science, okoboria ndageka is obosayansi bogosoa ase sports. Iga iga ase sports science ase ekegusii tiga ng'a ngosomerete amang'ana ye chigosori naende obosayansi bono timanyeti ase ekegusii ng'aki ndabe Kwabotebire already. Kororekana abwo tasi bamotebeti ng'a abwate egosori sana. Kwabwate egosori sana. Ore omonto bweti bwe egosori sana eh. Okay. Bono nabo tokoregena ng'aki ase science behind sport ng'aki toranyore ng'aki toranyare gokonya sports goetera science eye iga. Naende bono ase torigereria iga iga nonye tore ase studio iga iga, kera egento is science tari bo? Through te through science tokanyora ng'a twanyore technology nere iga togotumia. Ase sports ng'aki toratumie technology gose ng'aki toratumie science erinde to support sports, sports chiaito chigenderere. Gwatera abwo, ekero mwanche morire otebiri science otebiri technology enchera ndoche oyo. CBC ere yare gocha komokonya pi, ere eria enkoro eria ya theory ere yarenge komokonya korende oyio amekaine buna Amos, omomanyi bw'amang'ana ye chigoso torabe togosangana ere. Korende Amos na Mister Gisesa ntomaete kende gionsi neba sports science buna agoteba neba nogokini sports policies nebinto bi'eng'encho sana. Amachiko aria akobekwa korora buna chigosori chigokorwa buna sports chikoba run. Ande ake buna Mister Amos kwabeire ase eserekari kwabeire gokobwatia otarasoa eserekari nigo orabwatie ore buna egoopareti ase eng'encho goika osoe eserekari egento omanyete buna kegoopareti. Aroche challenges ki chiri chigotoka abanto aya buna mobwate amaroro ye chigosori korende mogosoa ase eserekari mwanyora bono ase eground ebinto biaba different konyara goeti policies chira support sports omochandoko oyo okobera ase formulation. Egento etang'ani natebe neke ng'a investment in sports negento kere very expensive. Naende actually bono iga I can say county government they have no capacity ko invest buya ase sports. Rigereria ng'a estadium ekorokwa ng'a Gusii stadium that's a project of about 1 billion shillings. Origererie estadium From eria scratch, when it begins from scratch. when it begins from scratch naende abwo no egasi ere ere enyinge. Actually neta begin from scratch goika oinveste over 1 billion shillings korosia estadium ebe buya because there's a lot of egasi ekoenda ase drainage mogote sports science and maybe one of the reasons why chicounty chinge chitanyare gokora chistadium gose chitanyarete gokora because of the investment origereria ya Nyamira it has spent about 130 maybe less than 150 million shillings lakini bado terakora ki? Eyio Manga Stadium. Manga Stadium tera to standards ase ori Sports needed a lot of investment other than one or two counties maybe Mombasa lakini obotii boria oboke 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 there is no Kakamega nero yoka natebe ase Kenya engima Kakabe Kakamega nere ecounty yoka out of 46 yanyare koagacha estadium ebwate standards omopira oraakirwe yaerire lakini naende nebwate issues mbatebete ng'a goika bayechange ake that renovation chigote chigenderere so koinvest ase sports is a Negento getagete chibesa chinyinge, naende kwanyora abanto baito bataka ng'a bararigererie kwararigereria chipara, kwararigereria oboremi, kwararigereria ebinto biria onye that's a very big challenge gochia ase these ase these facilities. Alafu omwana ominto kwamanya konyora ng'a most people nonye na ekero abanto bagochorwa chiwaziri ne chief officer, baria batabwati stamina gose chinguru bagorutu sports na na gender. Inwe mwamioka gochia ase transport committee. Negento eki nakio kingebwate a lot of mindset na attitude gochia ase emepira ye chigosori. And then namba isato, yatoka naki oko monitor progress as a eserekari na investire maybe an 10 million ase athletics, naki nko monitor progress ya chibesa echi chiane, abaminyoki ekero babuire gose na abaminyoki aba abange, so that also becomes a very a very big challenge and that's the reason why all over the world although chiserekari ngo invest chire private firms or companies baria either bataete korosia ebikoroto, bakorosia amache ya okonywa bacha banyora go boost that sports eyio nari enchera yoka egosori eragenderere gochia motwe. Igo no onto ta blame chi county government chioka if you look at for the last for the last actually 19 I think 1982 gose 1986 ekero Kasarani stadium ya yarosetigwe the Kenya national government has never made any standard to the standards erimo yarosetigwe. Igo goika abanto barigererie ebinto from from historical what is needed and nki ekwenerete gokora. Naende ake nimaete omweshimiwa gokwana ase obogare sana ase baria babakwacha amang'ana aye chigosori goteba bande ake teri eyemo moment eyemo tari tu omwemusia konyara gochorwa kwenda bunge aria na goetia amachiko ebinge mbiroro biganeiri koene ki buna chigosori chianyarire koba chigokina korende aye bono buna omomanyi aye ne neutral oyo nabo araigerere eserekari ake igo naende buna are UPA bakoigerera eserekari ake igo aye korwa ase ensemo yao ara naki nki keria oroche omochando obeire ase formulation gose okorosiwu kwa policies gose amachiko aria aranyare gosaita chigosori mono mono buna grassroot buna iga orongo rwa Gusii. Egento egetang'ani nkere ng'a okonyora baria babekire egari gose bakorosia amachiko aria aganeri, mostly mokonyora ng'a mbabwati more knowledge concerning sports. Eke nakio egento egetang'ani, kwanyora ng'a nonye bakogenda gari, kwanyora abanto mbabwati number two, banto mbabwati interest. Number three, kwanyora ng'a abanto mbata yaani mbabwati egento keria ekorokwa ng'a epassion ase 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 ensemo ye chigosori, torochi? And then kwanyora ng'a ase formulation still we have funding, kwanyora ng'a nonya funding ebwenerete gokorwa gocha ase edepartment ya sports yabeku ya yaba nse. Bono abanto mbari korora ng'a good is the goodness gose obuya bwa sports enchiri chinki chirakonye abanto ba konya korwa ecounty government ya concentrate on other department yatiga sports inse. Bono kwanyora ng'a sports bono teri konyara gokina tebwati tati nguru. Naende bono iga ensemo ende yonsi ya sports onye teri koba funded sports chiakure. Ndake ebinto ebirengererio biaye Amos na Gisesa ngoteba baria babwate chinguru mori koenda sports iga ndake ntobe tokoriginya riboa ndake tomotebie omonto buna Gisesa obwate chinguru na obomanyi arusiwe gose finance committee gose ne health committee gose transport committee abekwe ensemo eria ya sports erinde abe ogochisuguma motwe. Egento natebe naende ng'expecteti omogavana o Kisii County, omogavana Simba Netaya, that nanyarete kobeka more efforts. Actually if you look at the reports, nakwana igoro ya obokurumi bwarenge ase bwarenge ase payroll na ebinto binde, lakini ase obokurumi bwa ababosongo na ase sports, on record Ecounty government ya Kisii igaro chistadium kumi na moja bakabara gose na etago bitigete bitaiyo so igo I expect him because being a young person and ning'o naki no taekwondo nagocha gotutora ase taekwondo nonye no Kisii county rende ning'e expected ng'a other than Gusii stadium identify nabo ara identify no Kenyenya eywo ere Bomachoge identify egetii gia etago Eyio ere South Mugirango, identify egetii kia eke kere korende Kenya eke kere ang'e na Gesusu gochia Mwene Musa Nyandusi nebio naki Nyanturago Stadium. Nyanturago Stadium. At least identify maybe three or four places narabeke iga aria ase pavilion ase abachezaji bagosoa naende bakora ki? Bachencheria. I also expect the same thing korwa ase county government yaito ya Nyamira that probably Before maybe 3 gose 4 years we'll get two two fields torabeke pavilion. Bono iga ase tobwate pavilion yoka ase Nyamira county engima, ntobwate pavilion Manga na Nyamaiya. Lakini Nyamaiya enchera yagachire nabo okonyora so, so I'm expecting that the two governors mbanyare gokora ekio. Number two, I'm also expecting ng'a that they will be able ko partner in terms of investment ko promote sports ase Gusii. Ng'a nakoeleza gocha amang'ana ya athletics, bono ntobwate stadium ya Gusii gocha gotwara Muram track, ntobwate Kisii University na Cardinal Otunga. Also we don't expect every region gose every sub county nere etware the same, cause these athletes nabo bakorentwa ase amo bakorere ki? Bakorerwa ororo. We can even partner na which is also in Kisii County, Keroka Institute iga aria nibwate Keti, yeah. aria bakora ki batraineri gopromote amang'ana ya amang'ana ya ya athletics. I also look for the same investment ase amang'ana amang'ana ya football. We have very good teams ng'a riria twakwana team nere Gucha FC, ntobwate Gusii FC, ntobwate Golden, aro banyora promoted either from Kisii na korwa Nyamira nario barasuke gochia motwe. Ndake ebi nebirengeri ebiya goetera abamanyi baria tobwate, korende ntwarwe ensemo eria y'amashujaa bwango iga. Nende twarenge gose moiso onde twarenge ase omoyega oria Mashujaa Day, ntwaroche pi Nyamira nainwe mwabwate na Kisii iga mo omoyega oria norenge ororo, korende omochando obeire oro bare ore koborigwa ande ake, nchera ki aria tokonyara gosika baria babeire abanyagongo ase chigosori, mono mono goetera kobabeka koba part of policy makers na advisory ase amang'ana aria ya oborai buna korwa korwa iga ase orongo rwa Gusii, Ntobwate abanyankongo buna Henry Motego, gati y'abande ntobwate ababo Onsika korwa Nyamira, abanyankongo babo mbare ororo. Korende aye enchera ki oroche ere engiya goetera the sport science nore noreng'anani ne chinse chinde gose chicounty chinde, enchera ya bene toranyare kobeka abanyankongo be chigosori babe ang'e ne chigosori banche ase eng'encho chinguru chiakeire korende obomanyi bwamentekanire. Mbuya mono Captain. Ende etang'ani ase abaiga barenge abanyagongo babwenerete kobekwa Ang'e nase edepartment ya sports egento etang'ani nabo bakoenana obomanyi boke ekiagera barabwo baeteire mbabwate experience ekenge baeteire amange baenane obomanyi boke. Egento gia kabere ase abaiga bono bako bakoba buna role models ekiagera bono buna inche bono ekero narenge gokinia narenge koigwa ng'a omotego. Riria tokorigereria chiredi togo togotegera chiredi motego kagwakera kagwakera Kenya emepira nini no twarenge komoigwa mpaka bono iga isiko mororo nabo kona amaene emiaka yachire naende ogotire tabwati nguru arende na egeti ache goaka omopira. Ekero ere buna ere bono buna omonyankongo agocha ase gose ocha komenta nonye the young talents with the young sports people obatebia yaya this thing is easy you can make it noe inche I started from this grass root level mpaka ngaika iga iga torochi oba buna is part of motivation oba encourage oba mentor and then or even some encourage by giving some policies ng'aki inki chibwente gokorwa ase department ya sports erinde to improve sports sector at large within the county gose international government level. Omanyete abwo gwatoire ebicha engiya na ndakire nte egesese nabo totari gokwana korende amo gokomenta ribori rinde, ngwakwarera ande ake resources nchire ororo chie chigosori chirabe used na abanto abange egento buna estadium, ntogotwara stadium kera esub county, kera eward korende nabo ekonyara gotumeka amo. Korende tobwate amang'ana buna sports centres of excellence, eyio yakorire buya ase chinsemo chinde ase, buna ecounty gose buna eserekari gose buna ababwatani be chigosori, mokorigereria ase Getamare Central neba na esukuru, mwa yaba yaba embraced naba yaba funded, Korwa abwo yanyara kwana namabaga ase bande banto barande training, baranyore coaches, professional coaches buna buna korwa iga ase ecounty ya Kisii, ntobwate ekambi gose sport centre of excellence buna ase esukuru ya Keberesi na for your information, mbanyara koreta five medals korwa ase East Africa school games, abwo ase engaki ye chiholiday, efacility eria iga ere open ase onde bwensi oragende ase engaki eria ye chiholiday gose onye gwanchete chigosori nabo okwa enroll in such schools. Inchera ki torakore tware some of these sport centres of excellence Gochia chinsemo chiria twarorire mbabwate einterest nke igo baise gofundiwa buya iga nabo bago support abanto abange mono. To Nabo tochaka na Mister Gisesa. Okay, okay. There's been a great fraud in this county, so even the Ng'a Sports of Excellence. Eh? I'm happy that eki gia Kisii Keberesi. Ke? Keberesi. Keberesi ngayere. Keberesi ere ensemo eria ya gochia Bomachoge. Bomachoge borobwo. Bomachoge borobwo Kenyenya. that yeah produce naende kiendege ngo produce yarenge Gap Mogonga. but there is a, I'll tell you the fact in the last 10 years there's been a lot of fraud ase ng'a bono you are supporting, sport, supporting sports excellence centers but there's no investment gose chibesa chiasoka abanto baria Na abanto ba athletics nabo bachire babuire ebikombe. Lakini omwana ominto ekero nachiete kieni, omanyete ekero espeech yagasomirwe mashujaa. Chispeech chiria chia mashujaa. Center of excellence. Okaenda eground bono. Nkaenda ekero nachiete eground. Eh. And unfortunately nachiete eground for the first time I think last year. Nare nkoba involved ntoche nakorete egasi ase ecounty iga aria ngaki omosike the late governor arenge ororo. Nare koba involved nkorika rende chispeech echio ntabe ng'a center of excellence. Lakini ekero nachete egetii ngachia korigereria center of excellence, center of Naki na- excellence, tindochi. Ore ime otaraeta geita lakini niime ore. There's no Yeah. There is there are no there are no modern washrooms, there is no okay it's not a training facility. Na egetii ke kerokire erieta. Naende naki ntagete gosegesa chigavana chiaito, if you want to have a center of excellence ego promote athletics na these other gose go play generally sports, tiga esente erosiri ebwate standards chire buya chirakonya abanto. Omonche omorigereria nimaete otebire ekene ogoteba buna ati call a a spoon a spoon gose a spade a spade agoteba ndake enchera eng'ao pi eche engeni eraneki buna omoroberi bwa sport centers of excellence obeire koba ororo oywo orakonye abange nabo tonyare gotwara egento keria keme kende buna oboasi okwo kweneki buna the right beneficiaries nabo bakonyora keria keganeire. Omwanche omorigereria nimaete namange arenge chigosori korende Ntobwate amang'ana a corporates gose ebiombe ebinene ime orongo rwa Gusii, na buna birabwatane ne chigosori goetera kobisiira, goetera sponsorship, partnership, advice, na chiplatform buna echi iga, kwana eki buna chigosori ngokina chire. Naki egetaseni kia Ndizi TV koba gati ye chicorporate chire ase orogongo rwa Gusii, ntwabwate egosori ya bene gati ye etimu ya Ndizi TV FC eyagosoretie amo nesukuru ya nabalimu besukuru ya St Vincent de Paul egotoka ensemo ya Musocho, Egosori yarenge enkong'u sana, abarari ba Ndizi nabo barenge aria, egosori enkong'u sana, amachibu ayio onsi toende ensemo ya kabere ye studio, torandake korwa ase egetii ekio naki amang'ana arenge. Ekemina na egetindi nigo kienegetigwe ase egetii gia St Vincent de Paul, chingaki chigosori chi'engoyo ya kebosani chiakorekanete egati ya Ndizi FC na aborokia ba St Vincent de Paul. Ekemina nekio nigo kiarenge egetindi kegima ase abatiotereri abange baigete egetii, gotengera abalimu naboigo abararia bakorusanani ebigeri na gotiringa obonyansi. Ero twabwate egosoria ya kebosani gati y'etimu y'enkoyo ya Ndizi TV amo nabalimu ba St Vincent de Paul gotoka ensemo ya Mosocho, yabeire egosoria engiya ase abalimu na abarari mbari koumerana mono ase chigosori korende rero iga toumeranire yabeire egosoria engiya. Ase entunde entang'ani gose first half, Nigo yaerete ase okoreng'ania chingaki egori yarenge eyemo ase eyemo. Gokwana nabagosori nigo bagokerete egosori eyio ya kebosani ase baganetie amatuko a bosio gochia goikera chitimu ao ao. Yerire onde taiyo oumia ase amachibu aba rero ase Ndizi TV. Twateria ake igo, twaba twasiria egosoria ase 3-2, korende negosoria yarenge close sana, iga ase amatuko agocha, ntoirane aiga, ntoraitaba buya, ntoirane aiga, tonyare bono gochia ase egosoria engiya ase toratware chireferee chingiya ase egetii, erinde players bonsi babe protected na calls chiko. Aba naende tochitware rematch, togosoria nabarobwo naende ase entunda ende, torangerie bono abanyanyimbo, tochiese na abanyanyimbo, igo buna Ndizi TV, togoteba na mbuya mono esukuru ase okonyara gotwarigania ase ime eye, naende ase inche ngoteba negosoria mbuya yakorekana, Nokobua kwane engaki ende tokoumerana, toche tobaorokie efumbi. Boigo nigo bairaneretie mbuya mono gochia ase egetaseni kia Ndizi TV ase okoroberia chigosori echio, naboigo kogania gosiira abasae abwo babwate chitalanta ao ao. Kwa Ndizi TV msikuja hapa peke yake, kuna talents hapo nje kwa shule zingine maybe colleges pia mnaweza create hiyo tournament maybe ya wamama ya under 15 under 16 At least tuone talent at least uh, kama hivi Kisii County tukitengeneza academies kama mbili tatu hivi iwe na michuano at least naona tunaweza move instead hizi talent za hapa hivi za, za mavijana zinapotelea hapa mashinani like maybe hawa watoto wanaweza potelea kwa drugs. Okay, nataka nishukuru Wanandizi TV kwa kuweza kututembelea siku ya leo hapa Dipol. Tumeweza kucheza mchuano wa kirafiki na tunashukuru Maulana sababu hatujaweza kupata jeraha yoyote. Nina furaha tele sababu Ndizi TV na shule yetu wamekuwa marafiki na kweli tumecheza vizuri, tumefurahia. Shukuru sana, muendelee kule nje, kazi ambayo mnafanya ni nzuri. Ekochi nigo yagokerete egoseri eyio ase aenegetie buna ekeminano ekio nigo kiarenge egekong'u, ase boigo asabete chigosori buna echio kogenderera. Nagokigwa ase omochieso orenge aa rero, inche buna ekochi ye esukuru igaa, nakagerete ng'a abanahabari aba mba mbatominyokie eng'encho batominyokirie egetii eke. Nakumire mono naende negenire ng'a ngaki ende bagocha, igo too nabo ase gotobua. Aborokia b'etimu ya St Vincent de Paul nigo bagokerete obobui, naboigo kogania abararia gokora amazoezi amange ase obobui bw'amatuko a bosio. Korende chigosori echio nigo chierete ase chigori chiabegetwe na St Vincent de Paul chigori isato ase Ndizi TV chigori ibere. Frida Kerubo, Ndizi TV. Keresa omo MCA iga ngoseka are ndake Ndizi TV naki kiasiretie egosori korende nabo bikoba ase egosori nabo okobua oende makari gose onyare gosiri egosori ende nere ororo. Andake omosayansi andake inki keria kerakorwe of course eye yarenge one of the initiatives inki keria kerakorwe buya We have many corporates around, we have schools, we have got the supermarkets, twatwara ebiombe ebinge biria biranyare gosira chigosori in one way ase enchera eyemo gose ase enchera eyende. Ekero oroche aye kerakorwe goetera corporates konyara gosira chigosori ime ya orongo rwa Gusii. Mbuya mono omoraria, egento etang'ani nkeri ng'a ande encourage ng'a corporates tiga ba embrace amang'ana a sports, ekero bako embrace amang'ana a sports ba support chiteam chiaito, ekero babasupportiri Through that naboro they they create a good brand, e image gose ebicha nere bakorenta ere engiya ekero bago support ekwende chiteam gete like buna encourage ndwate gose mbuya mono ase Ndizi TV at least you are mokoorokia ebicha engiya ng'a nainwe ngo support more talents gose sports in Kisii county. Egento gia kabere ekero okonyora ng'a corporates bago support amang'ana iga sports nonye barabwo abanyene ngo ngo benefit bare Ekiagera nkonyara bare go communicate na customers one on one through through oko support korwa bago support and then nkoorokia bare ng'a amaene they care for the community yaani mbabwate concern ase ase. Eh, nimanyete epoint yao twanyora ensemo yao gise aye nki keria oroche nimanyete kwabeire omorari kwabeire to the corporate world nki keria corporates gose ebiombe birakore konyara ko leverage ase amang'ana a sports. Ebinto ebinge mbigwenerete gokora investment in terms of gosupport financially twansera abwo. Tari konya korentera abanto chitishati chire branded ng'a seng'enge seng'enge Yeah, yeah. komakwa but you need to have investment. If you look at Kisii na Nyamira, Kisii town alone the corporate social responsibility is almost zero. Sportive county bengi chire Gusii. We have Kisii University which is a very big corporate body. We have so many private owned enterprises but which serve big hardwares na ebinto ebinde kabira ebio. Like you've taken a part omanyete ekero mwachire mwaakire egosori na abanto that's al that's already investment. And we have the biggest corporate investor which is the government, ecounty ya Nyamira na ecounty ya Kisii. And I'm expecting maybe ekero tocha korigia chibudget that they we should put maybe some portion of it ere direct gochia ase corporate social responsibility maybe ebe run from by the first ladies, omo first lady o Nyamira omosike Emily Nyaribo. Noyo oyokwenderera tinamanya erieta ng'a okorokwa Akorokwa China. May, akorokwa May. May kwa May Arati kwamboka. Yeah. Maybe maybe nere. Yeah. So they can also naende I'm encouraging aba I'm persuading aba MCA momaye leader of Kisii County omosani one omosike Moracha omosike korwa Morenda I'm the chief whip Nyamira na omo majority leader Nyamira omosike Osiemo that we need to push Inclusion for these budgets chia corporate social responsibility nachio chiakonya ebinto ebi sports chiakonya nonye abana chintakana na ebinto ebinde bibe ase bibe ase chibudget. We also churches eh and I'm very happy like the Catholic church ase okonya goata institutions chiabo ebetie ebinge ntebe Cardinal Otunga and others they give their facilities to the community. Naki omweshimiwa ebi nebirengeri ebiya kwabeire gokorwa, na iga ndakonye kobwata ekiombe isiko aria, biagwesana ne chigosori koigwa chigosori nchira nchira asegete, omweshimiwa iga ateba gento geke nkeiyo keria oko keria kwaeire omwana spoti, glucose kwaba, neba na amache kwaba, neba ne ritoke kwaba, neba ne esati kwabagori, na abana baito bagose iga tokonyara gokonya na koeneki buna kogendereria bare chigosori ase enchera ere engiya. Omwanchi omorigereria, totebe namang'ana twabete gokwana mono mono amang'ana ya oborai, amang'ana ya amachiko. Nimaete inse ye omotienyi oyomo, eligi ya FKF Premier League na FKF National Super League nchibe chigochaka, mono mono magega yogotwara okobwatana na okoigwana okuya gati ya ndake y'ekeombe keria gia Caretaker na ekeombe keria gia Football Kenya Federation. Iga ndake chiligi nchibe chigochaka ne chitimu ao ao nigo chigendererete na pre-season friendlies chigochakera chitimu ao ao na kogosoria. Rituko ria igoro ntobwate egosoria ya bene gati y'etimu ya National Super League ya Gusii FC Yare kogenia etimu ya Global Connections korwa ase ewodi yao ye rigoma ase egetii keria kia mosocho egosori yarenge enkong'u korende etimu ya Global Connections FC egasiria egosori eyio chigori inye ase rigena riesagero. Ntobe togosanga. gosanga ande ake nomorokia omonene bw'etimu ya Rigoma gose Global Connections. Ndoche igo MMC agositingisia omotwe iga, korende nabete gosanga na omorokia omonene Duke Mageto bw'etimu ya Global Connections, naya narabwate yogosanga magega y'egosoria eywo. Mupira ore iro obeire omuya compared to the other days na actually buna twakorete eseason we have been out so this is our first match ntwanya koirana back to the training so nkagerete ng'a yatokonyire ake twarorire the mistake tokoirana to the training we will work on the mistakes chiria twarorire in between and then togenderere so We have lost 4-0 lakini we have learned because aba na abanto bare NSL na babeire ase training for long so nimependa vijana wamejituma so in the second half actually egasi yabutoka because of the training but we'll work on it. Ase challenge ya rero, ntagete goteba buna twabeire exposed regionals konya togoaka, bono togendererete pre-season yansire, so twachire friendly entang'ani iga iga. Toake torore ango ng'ai tobwenerete go improve before erigi etara resume. So ntagete goteba echallenge ero yabeire engiya, of course twaitirwe lakini ne ntobwenerete koirana etraining tomente ake, toe team twagoaka nere egoaka erigi ere igoro mono lakini na exposure engiya twanyorire twarorire ase tobwenerete naki tobwenerete goaka naki tobwenerete ko move. Naki togwenerete koo kofunga chigori, so egame ya next ngarete nabo tokonyora twebangire buya naende in case tokonyora echance buna ya goakana etimu eye iga, naende nabo togochaka iga twebange torore naki naende toranyore amachibu are. Eye nenkwana y'etimu ya Global Connections FC korende ase ensemo y'etimu ya Gusii FC ngati ye chitimu chiri chiarenge ase relegation zone korende magega y'ekeombe keria gia Sports Disputes Tribunal ebina bie chigosori SDT kegateba eligi ya NSL nigo yarenge null and void koeneki buna onde taiyo ogokina gose koba promoted chitimu buna APS, Bomet, Fortune Sacco nchiri gochi koba promoted kwenda ase KPL Na onde taiyo okoba demoted, ase Gusii FC ngocha koba yarenge demoted, yare koba eligi ya caretaker committee ngocha gotenena yarenge, mbagokerete egosori ase batete bono iga, bagendererete namaarigani abo, bosio bw'entunda ekobwatia y'eligi ya National Super League. Twende ensemo ya kabere ye studio, toigwe enkwana ya Gusii FC ogosanga gwaito amo n'etimu ya Gusii FC. Opponents tumecheza nao wamemakinika sana, ni wazuri sana and wame, ni tumefanya tumelearn a lot again, tume tumelearn a lot. Hizo goals tumefunga ilikuwa pia mzuri, but tukiangalia opponents wetu walikuja kwa hii friendly match wakijua ni nini wamekuja kufanya. Ukiangalia plan zetu za zoezi ama preparation kwa ligi so far tuko kwa fourth week, tumeworkia on a lot of technical ability ya players tumelearn a lot, tumework on a lot of physical ability ya players na tactically kidogo. Unapata in terms of possession tulikuwa tunaangalia in terms of possession but not finishing, hatuja work on finishing sana, tunaangalia possession. So ukipata goals zote tumefunga ilikuwa a lot of build ups, ambapo hiyo ni plus kwetu, inamaanisha tunaendelea vizuri. Tukikaa sasa next week itakuwa a very different thing. Andake eye nenkwana ya Kassim Otieno, oyio ore omorokia omonene bw'etimu ya Gusii FC. Nimanyete chitimu nchigenderete kweroberi, na korwa ase orongo rwa Gusii, Gusii FC nero yacha etimu ya kabere. Twabwate Shabana FC ase engaki entambe, buna etimu ere gochia ase eligi ya igoro, korende Gusii FC nero egasoa ime ya National Super League erigi eria Shabana FC ere, na kwarorire negenderete kweroberi. Andake chitimu echi chinene korwa iga nkigeri chirakore, korende ki buna entunda ekobwatia, ngochia tore chigokina na chigosoa nonye ime ya FKF Premier League, togochaka naye omosayansi. Mbuya mono. Egento etang'ani tiga chitimu echi iga chirigererie abagosori abanyene, egento etang'ani tochakere abagosori. Tiga abagosori bakore training ere engiya, naende bakore omokia, naende bachiese ne ekero bagoaka omopira gose ekero bagokora etraining, bakore etraining with passion. Egento gia kabere, management ya teams, team tiga team, team managers, team coaches, tiga batware good management, naende mostly let them ba bamotivate abagosori baito erinde nari barakore buya ase chitimu echi iga. Egento kia gatato ekero nkorigereria ase sports performance, nonye endagera eria abanto bago bagotumeka riba bagokora etraining, endagera nere abanto babwenerete ko abagosori baito babwenerete koria ekero kia etraining na ekero bagochia go perform. And with this one nda nda encourage ng'aki tiga barente like sports scientist people baba advise ebinto bire bitato concerning on endagera eria babwenerete korwa etraining ng'aki babwenerete gokora on season off season ng'aki babwenerete gokora ebiga erinde ba improve the team performance. Egento kende tiga bakore good funding ba Chiclub like gose yeah chiclub echi iga chinde echi chiaito chi fund buya chinyore rende chibesa nonye ekero bagokora transportation ekero bako move korwa ase ensemo eyemo gochia ase eyende gochia goaka omopira rende banyore ng'a mbabwate chibesa chisaine echi bagotumeka kogenderera juu echi iga nachio okonyora ng'a chigoete chiteam chiaito chinyinge. Naki ensemo yao Mheshimiwa Gisi saa imbere ngari ki biria oranyare koba kogosanga ase eng'encho timu buna Shabana Korwa around 2017 naria yaruete korwa National Division One egasoa ase eligi ya National Super League ya maintain korwa around 2018 goikera bono iga teranyara gosoka korwa aria na most of the time egokora namba isano isano na emo mono mono korende yatwarire amaonchoreria amange akoru korwa ngechi First tier league. Mwana ominto team teko grow if there is no investment abwo nonya ekemaene toranye go blame abachezaji ba Shabana I remember there's a time twabachangire there's a time they go without salaries bachegeti without all those things so there should be investment naende investment ere genuine Ng'o okonyekora? Tari investment yokorigichwa even we have Nkwaroche chibillion omosike na omachogo omosike bwa education bwa naibu Net worth. 600 million and I don't know 10 million jena we are very rich people you see so we need the right people managing the teams I'm very happy for Gusii FC nakiagenderete eh ndibwate no Nyamira chitimu chire Nyamira Super Eagles na abande bare gochi motu we need investment etari political abanto bagocha Shabana tobwate Shabana because of politics barorekane but we need these people to, and we are asking our rich people invest in these things omosike macho we said your net value is 600 million omosike Mohamed Nyaga is rich omosike omosiasi okaberera Matiang'i he is a man of a man of means omosike Ken Ogeto omosike Oigara okabere manager ya KCB gaki na omwana omogusi ore he was earning almost 3 or 4 million in a month let these people invest and Na- Naye tori oyomo buna you are rich. Eh. Yeah. We, we need we need genuine investment in sports and that's the reason why many people fear to invest as a team so they bagosunyu bakorire management na Naki tigochikong'iranera kere na investire. Eh, but we also need these people to, to give back like I've said ebinto tokere korona torakonye Shabana na Gusii FC and now that we have Shabana and then uh, Nini is in Super League Gusii FC Gusii FC yeah. Shabana and National No, also National Super League. They are eligi eyemo bare bonsi pi National Super League, National Super League. So tokobasabera and then we need to tware more competition with these other teams nari bara bara grow. Mwanche more ebinto ebirengererio biabo koene ki buna ndake ntorore, inki keria keranyare koba eligi egochia kobwatia eye yanyara koba gekoera, ebi nebiabe ebinge, obotutukanu obonge, goikera bono iga, timu teiyo. Intwe yanyara koba gekoenda inse igo ntorora ndake inse y'oboteneneri bwaye omowaziri omonyia orache koba karaetwe buna ebunge oyio ore Ababu Namwamba orache goteba amang'ana ye chigosori na amang'ana arengete abasae machiko ki aria arabe gakobeka ekeene gi'okobwaterana okuya nkorororo gati y'eserekari na ekeombe keria gekoraa enkoyo gia FIFA koeneki buna okobwaterana okwo okuya nkorororo ndake korwa ase ensemo ya kabere ya estudio narora emessage korwa ase omorokia omonene bw'etimu ya Gucha FC Jefferson Kiondi Kagoteba buna nyare koba ingobatebia buna tikucha nense ensi. Agateba agateba igo igo Jefferson, okoboria kwao kwabeire koba gogoika. Omwanchi omorigereri, tochi koenda ase omotima omoke gotokoirana, ntorie amang'ana a Europe, amanga akorekanire, igoro ya Ballon d'Or, ninki keria giakorekanire, Franck Ribery onyare koba gakoenda retirement. Gati y'ebinto ebinge, ntobiririe ase omotima omoke igo, nkoirana tore. Enyagitari ya Worldfit Health Center Eye egotoka ime y'omochie o Kisii nigo ekorua obokoreri bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, intwe nabanyagitari tosomete enchera enchera ya kawaida yokorwaria amarwaire tokoroka ng'a conventional medicine. Nutritional Medicine and Herbal in Malaysia. So ekero omonto agochia ase enyagitari yaito, intwe toko make sure ng'a twapimire omorwaire buya, twakorire diagnosis. Boigo mbabwate obokoreri bonde buna general consultation, okorengwa ase elaboratory, nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plan.